Te Dogs token olode oneke Binance-ot, Bybit-ot, Bitget-ot withdraw don. Tara olode Dogs token-o hene dollar paneba sel di dai, 26 tarikkele list obo. Ar jara olode ei se dollar bo hene bKash nogode sel diba P2P market-or maddhome, siyan hocche mui ei video bot degem. Te Bitget-ot ami jara withdraw dei, Bitget-ot already olode token-o ejeye. Bitget wallet-ot mui judi asset-ot jang, te olode spot-ot gele olode tara iye me Dogs token-o don. Ibe mor normal ekko account. Iyot olode mui 3573 bo Dogs token peyong. Jara already Bybit, Binance, Bitget-ot withdraw do, taratte do haje hissu no lagibo. Direct Dogs olode exchange-ot, se exchange-ot deposit obo. Ar jara olode Tonkeeper wallet-ot deposit diba, tara olode withdraw didai, Tonkeeper-ot withdraw didai olode exchange-ot hene deposit diba. Siyen degei dongor. Te prothome exchange-ot je jai, Binance ok, Bybit ok, bekkani same, bana ekka ekka iyeni difference. Asset-ot jeba, tarpore olode deposit-ot jeba, deposit crypto-t jeba, tarpore iyot search guribade olode Dogs. Je token-o deposit diba sibe ai. Te iyot toledi Dogs icche, mui Dogs icche bili olode iyot toledi TON. TON-o iyot click gurile olode, ok dile olode iyot wallet address ar memo dinedi olode tumi wallet-ottun exchange-ot deposit guri pariba. Send button-ot gele olode iyot olode Dogs token-ot jokke tumi claim guriba sekke iyot tomar Dogs token-o degeboi. Te olode se token-o ugure click guri urai mone goro Toncoin-o olode Dogs token, siyot click guri urai send-ot jele olode uguredi address-an diba. Uguredi address-an diba, toledi olode memo-an diba. Comment mane memo je siyan oi. Ei diyeni olode thik thak bujei dile olode, judi send guri dile hoi minute-o bidire olode exchange-ot olode deposit obak. Dogs token-o trading start obar agedi olode ami exchange-ot gele edokke guri degibong, home-ot je jai olode, uguredi search box-ot judi ami Dogs ligine search di, ei je Dogs opening soon, iyot olode je hono exchange-ot olode countdown suru obo, ebong iyot bana olode Bitget exchange-ot olode countdown degar, hille olode bekkunot countdown degebo, iyot hokke trading start obo siyeni degibong. Te indi do amar exchange-ot olode Dogs token-o olode deposit onei thebogi. Te asset-ot gele token-o judi amar Dogs-ottun dollar banade olode neja puribode olode trading account-ot ba spot account-ot. Te token-o judi ami iyot no degi, amar sekke ja puribode olode judi funding account-ot tai ai, funding account-ot jebong, ebong iyot je search box-ot degong, se siyot olode ami search dibonge Dogs ligine. Te Dogs ligine search dile mor olode iyot Bybit-ot deposit oye mui. Te mui judi ei token-o ugure click gorong, Dogs-o ugure, te pore transfer-ot sibili olode uguredi ta puribode ole funding account, toledi olode trading account. Te tomar token-o judi trading account-ot thai, sekhetre olode transfer gora no puribo. Te mui judi ikkunu max didai confirm dong, te iyen olode trading account-ot gelakkoi. Ikkunu mui olode ekka list obo sekke olode sell didai dollar banei parim. Te ikku do mui tomare degei nw parongor hene iye oi, hene dollar banan, senotte mui olode onno token dinei degem. Te Dogs token-o ajai mui tomare degangotte ETH token-o trading gurinei. Te mui mone goro ibe Dogs token noi, mui ei token-o trade gurinei degangor. Te tumi iyot search dibade olode Dogs. Te mui tomare degangotte olode ETH. Te iyot olode tumi digiba ETH USDT agede, siyot olode Dogs USDT digiba. Te tumi siyot click gorle olode iyen ebo. Te iyen olode sell-ot click gorle sell-ot jeba. Tar pore ei je uguredi iyot je limit age, ei buy sell-ot toledi iyot je limit age, siyot dibade olode market, mane market-ot jedok dem age, sedoge olode sell di paribade. Te indi toledi ekko iye age, dag ekkan agede, siyot olode max guri diba 100%. Max guri didai olode sell Dogs dile olode toma token, Dogs token olode sell obo. Te ikkunu judi ami wallet-ot jei, te ei ama ETH-un olode sell oi ai olode dollar oyon, USDT. Te tomar Dogs-o sell oi ai olode USDT obo. Te P2P sell guribatte amar iyot lagibode olode funding account nejana. Ei iyot agede olode spot account, funding account, mor ikkunu olode spot account age, te mor olode se dollar-un olode USDT funding account neja puri. Transfer-ot gele olode uguredi dibonge spot account, toledi olode funding account, te USDT judi max di confirm transfer, transfer oi gelo. Te ikkunu P2P tene sell diba. P2P sell dede olode amar prothome funding account-ot ja puribo. Tar pore ei je indi P2P age, P2P gele olode amar iyot degebo. Tobe iyot tomar age number add gora puribo. Iyot bego tole denedi dagodi olode profile agede. Te se profile-ot gele olode iyot payment method age add gora puribo. Iyot username iye di dai olode, iyot payment method agede. Ei payment method-ot click gorle olode amar bKash Nogod payment method add guribar option ebo. Add payment method sibile ami iye bKash Nogod iye guri paribong. Othoba iyen judi no pei, all payment method select gorle olode indi olode search di pariba. Mui bKash ligine search di sang. Ei bKash ligine search dinei bKash ecche. Te mui iyot olode iyot dara duri wallet number ar olode bKash number ode siyen degong. Te mui wallet number bo olode dongor. bKash. Te iyot number add gotte olode tomar Google-ot othoba phone number-ot jiyen hulo, ei siyot olode ekko code jebo. Se code-to indi bujei dile olode iben bKash number bo add oi jebo. Te mui aro add guribar sangor bKash. Mui aro add guribar sangotte olode Nogod. Ei Nogod ecche, Nogod ugure click gorle iyot. Te mui bKash Nogod number-un olode add gorana sej, ikko olode mui bijim mui. Te home-ot jeba, tar pore iyot sibibade sell. Sell sibili, te uguredi USD agede, iyot sibini olode, iyot banei di puribode olode BDT, BDT, BDT dile se ugure select gorle siyot BDT olo. Te ikkunu ami judi sell-ot sibi, te iyot olode tara apps bo judi toyon. Te iyot BDT, iyot olode sell sibiba. Te iyenot togebade olode tomar judi 100 dollar ba iye dollar than se onusare togeba. Te ei jemon iyot ukko trusted exchanger agede, tara olode sorbonimno olode 15,000, sorboccho olode 3 lakh ugure olode iyot sell di pariba, siben no obo. Tomar jedok age sedok togebade ai. Tomar judi 10,000-o bidire oi limit-tan sebade ai, iyot 15,000-o toledi nw paribo. Te mui sang. Te iye sell dibar agedi olode iyeni siba hoibo trade gocche, trade olode 739 gocche ebong 99% sale age. Te per dollar olode 125.1 poisa. Te iyot olode limit olode minimum olode 6,000 ebong uguredi olode 1.5 lakh. Te iyot olode mui peme olode Nogod. Te mui judi sell dong, iyot judi sell-ot click gorong, te iyot olode ta iyeni degebo. Iyot hi te term and condition di, siyeni di. Poisa de no obo, iye de no obo. Te mui judi iyot all sibinei olode mui iyen sell dong. Te iyot olode tumi payment method bodoli pariba. Iyot te bana no obode, iyot jehetu mui all di dai olode, ikkunu olode place order-ot sibi. Place order-ot click gorle olode ta indi ekkan notification jebo, tengaun dibar lai, mon number bot. Te iyot search guri pariba, tare olode mui message dim olode taka den. Te dega jok hakkon bacche these. Mui dicchong ebong mui judi iyot lendenot click guri sang, lendenot sibinei sange olode ei inot gele olode iyot teme tengan padedi 9ta 23 minute. Ei 6,907 tenga mane padedi. Te mui ikkunu tare olode mo dollar-un release guri dim mui. Ei, te judi tengan padede sekke olode payment receive guri ekkan option ebo. Te siyot tumi payment receive sibili I have received toledi iyot olode tick mark diba, confirm release-ot dile olode toma phone number-ot ba email-ot olode ekko code jebo, sibe olode indi diba. Sibe indi dile olode mo payment-un olode release oi gelakkoi, mone hon ta nigelakkoi di ai, te mui tenga di mui tare dollar-un dilung. Te tumi tengaun no peye bade olode release guri no diba. Tengaun pay pai, piyoi ni piyoi, piyoi ni piyoi, te release guri diba de. Te tumi jodi mone goro, hi hoide, mui tengaun piyong, dollar-un no dim. Siyani ole olode toma account-un freeze guri dibak, se dollar-un tumi hissu no udi no pariba. Mui ekku degeyonge olode Binance-ot P2P hene sell don. Te tumi Bybit-ot sell dibar olode ei home-ot ei ai olode more option-ot jeba. More option-ot jeda olode ei je P2P trading ene olode ei je three dot-ot sibinei olode user center-ot jeda olode toma payment method-tun add gurinei olode je same gurinei olode tumi bijiba. Othoba tomar judi olode P2P market-ot jebar iye, jebar mone no hoi ba tumi judi no jano, sekhetre olode more knock di pariba, mui olode dollar hinim. Tobe dollar hinim mui hintu Dogs token no hinim. Tomare do degei dong polle Dogs token no hene sell diba. Te jara dollar bijibar so, tara olode Facebook-ot ei page link-o video description-ot ei page link-o mot thebo. Te tumi olode more enju message gurinei olode toma dollar-un mottun biji pariba ebong mui tomare bikash nogode tenga-un dim. Tumi judi P2P market-ot sell di no jano de oi. Te ei page-o bade onno hono account-ottun judi tomare message don mui Dogs hinim ba dollar hinim, sekhetre olode sibe mui noi, sibe olode scammer. Mui tomare response gurim bana ei Facebook page-ottun. Ei Facebook page-o link-o mui description box-ot di dim. Ar jara olode Dogs token-o dokke nitto free airdrop pebar so, tara olode mo ei channel-ot join guriba. Tenga mele ejo. Ebong Telegram-ot je jai jodi tumi bana tenga bana liginei search do, mo Telegram channel olode ei jebo, tumi siyot subscribe gurinei olode. Ebade gom thakko bekkun.